śpiewajcie mu pieśń nową, grajcie pięknie z okrzykiem radosnym, bo słowo Pana jest prawe, a wszystkie dzieła Jego dokonane są w wierności. Psalm 33, wersety 3 i 4. Nową pieśń otrzymuje się właśnie w tej godzinie, w której człowiek staje się sprawiedliwy. Od tej chwili śpiewa się nową pieśń. Czy śpiewałeś ją także? Ja nie umiem dobrze śpiewać. Zapewne wystraszyłby mnie jednego, gdybym chciał zaśpiewać razem z innymi. Ale tę nową pieśń umiem. Śpiewam ją już od dawna. Już przeszło 30 lat, a jest wciąż nowa. Kto głośno wyznaje, co Jezus dla nas uczynił, że zabrał od nas nasz grzech i że jesteśmy teraz wolni od grzechu, ten wierzy tak, jak mówi Pismo. A nie jest powiedziane, On poniósł nasze grzechy, ale my nadal je mamy. Gdyby tak było, to znaczyłoby, że On ich nie poniósł. Wierzę w to, co czytam i co mówię. Wiem, że tak jest. Diabeł i mój rozum mogą tu sobie mówić, co im się podoba. Ja się ich o nic nie pytam. Słowo Twoje jest pochodnią nogą moim. Psalm 119, werset 105. Słowo jest prawdą i Bóg jest prawdą. On rozumie pojednanie i zbawienie lepiej niż ja. Dlatego wierzę Mu i nie muszę badać, czy tak się rzeczy mają, gdyż doświadczyłem, iż tak jest. A jest tak, jak to wysławia Dawid w swoim psalmie. Wyciągnął mnie z dołu zagłady, z błota grząskiego. Postawił na skalę nogi moje, umocnił nogi moje. Włożył w usta moje pieśń nową, pieśń pochwalną dla Boga naszego. Psalm 40, wersety 3 i 4.